Pani Marysia Ciuchalska poprosiła mnie, abym w imieniu wszystkich tych, którzy przygotowywali to wydarzenie i również w imieniu PONY, którego jest inicjatywą to czytanie wspólne Balladyny, żebym zrobił takie... Myślę, że się wszyscy cieszymy ogromnie tym, że po serii spotkań, które rozpoczęły się 15 września, które zwołała Marysia, no i szczególnie po tych ostatnich prawie 6 niedzielach, gdzie żeśmy się spotykali na próbach i spotkaniach, żeby jakoś tak omówić to czytanie, doszliśmy do tego momentu, którym jest właśnie to dzisiejszy wieczór. Efekt końcowy jest rezultatem wkładu każdego z tych, którzy są dzisiaj tutaj obecni. Po drodze mieliśmy okazję poznać nowych kolegów, koleżanki, nauczycieli z całej Argentyny, jak i też pogłębić znajomości z tymi, z którymi poznaliśmy się na różnych kursach w Buenos Aires. Również to czytanie, to przygotowanie do czytania pozwoliło nam w jakiś sposób podzielić się emocjami, również dzielić pracę i też poświęcenie, bo jednak poświęcony na dogadywanie detali czy też próby, to był czas poświęcenia, zostawienia rodziny czy zajęć różnych na to, żeby być razem wokół Balladyny. Kończąc to wprowadzenie, pragnę podziękować w imieniu PONY i całej naszej grupy pani ambasador, pani Aleksandrze Piątkowskiej, jej małżonkowi, panu Jackowi Piątkowskiemu, panu konsulowi Michałowi Kietnikowi, z którym kilka razy żeśmy się kontaktowali, żeby jakoś tak domówić pewne detale. Również dziękujemy panu Sylwestrowi Przybyło za udział w dzisiejszym spotkaniu. No i na koniec wielkie dzięki wam wszystkim z Córdoby, Santa Fe, z Buenos Aires, z Bariloche, z Rezystencji, za to wspaniałe doświadczenie. Tak więc dziękujemy wam, Danusiu, Susi, Andreo, Jolu, Basiu, Reniu, Ewelinko, Krysiu, Gusiu, Zosiu, Krysiu, Tereniu, Arku. Wielkie dzięki za to wszystko, coście zrobili, żeby Balladyna wypadła jak najlepiej. No i teraz przejdźmy właśnie do niej. Zapraszamy panią ambasador. Kilka słów. Szanowni Państwo, ja chciałam w imieniu ambasady serdecznie podziękować zarządowi i członkom Polonijnej Organizacji Nauczycieli w Argentynie za zaproszenie do uczestnictwa w dzisiejszym wydarzeniu w Narodowym Czytaniu 2020. Jak dobrze wiemy, język oczywiście jest narzędziem komunikacji i porozumiewania się i to jest oczywiste, ale przede wszystkim jest elementem kultury, tożsamości i nośnikiem dziedzictwa każdego narodu. Obchodziliśmy niedawno Święto Niepodległości. Po 123 latach niewoli Polska odzyskała niepodległość i rzeczywiście w latach zaborów trwanie przy języku polskim było pewnym nakazem chwili, ale obrona polszczyzny nabierała cech czynu patriotycznego. I dlatego tym bardziej dzisiaj cieszę się, że inicjatywy takie jak Narodowe Czytanie są podejmowane właściwie w każdym zakątku świata, tam gdzie jesteśmy my, Polacy. Jeszcze raz bardzo dziękuję naszej Polonijnej Organizacji Nauczycieli za inicjatywę i za zorganizowanie tutaj w Argentynie kolejnej edycji Narodowego Czytania. Dziękuję ślicznie. No to zaczynamy. 171 lat temu zmarł jeden z najwybitniejszych twórców polskiego romantyzmu. Poeta,
który obok Mickiewicza i Kraszyńskiego określany jako jeden z wierszów narodowych. Twórca filozofii genezyjskiej, numatycznej, epizodycznie związany także z mesjanizmem polskim, był też mistykiem. Urodził się 4 września 1809 roku w Krzemieńcu, a większość swojego emigracyjnego życia spędził w Paryżu. Na emigracji poprzez literaturę kształtowały się poglądy polityczne w kraju. Od 1825 do 1828 studiował w Wilnie prawo. W 1829 roku rozpoczął pracę w Komisji Rządowej Przychodów i Skarbu. Twórczość Słowackiego z tego najwcześniejszego okresu opierała się na oświeceniowym deizmie, religijnym sceptycyzmie i cynizmie. Obficie czerpała również z myśli takich pisarzy jak Francis Bacon, Kartezjusz, Baruch Spinoza, Niccolò Machiavelli czy Innocent Gentile. Głównym tematem jego ówczesnych dzieł były wojny religijne, które uważał za maskę fanatyzmu i pretekst do wojny o władzę. Podczas pobytu w Rzymie w 1836 roku zaprzyjaźnił się z Zygmuntem Kraszyńskim, który przez długi czas był jednym z nielicznych czytelników doceniających wartość i nowatorstwo jego poezji. Od 1836 do 1837 odbył podróż do Grecji, Egiptu i Palestyny. Od 1837 do 1838 przebywał we Florencji. Egzotyka podróży, mistyczne przeżycia związane z poznaniem Rzymi Świętej, a potem studia nad literaturą, malarstwem i rzeźbą włoską znajdują odzwierciedlenie w liryce, poematach i dramatach tego okresu. Z końcem lat 30. powstały dwie tragedie romantyczne, Baladyna i Lila Benena. Baladyna, wydana w roku 1839, jest połączeniem wielu konwencji, legendy, baśni ludowej, tragedii historycznej, groteski. Znać w niej wpływy dramatu szekspirowskiego, Król Lear, Sen nocy letniej, Macbeth, ale całość jest jednym z najoryginalniejszych dzieł romantycznych. Historia rozgrywa się w legendarnych początkach Polski, a głównymi bohaterami Król Popiel pozbawiony władzy przez uzurpatora, szlachetny książę Kirkor dążący do przywrócenia mu korony, Królowa Gopła z elfami, dwie piękne siostry, dobra i zła. Baladyna, opanowana rządzą władzy, osiąga ją przez szereg zbrodni, poczynając od zabicia własnej siostry, rywalki do ręki Kirkora, a w finale ginie porażona sprawiedliwością boską. Różnorodność konwencji, języka i postaci, namiętna Baladyna, liryczna goplana zakochana w wiejskim prostaku, tragiczna matka dwóch sióstr, społeczność wiejska zapewniły dramatowi trwałą karierę sceniczną i wiele teatralnych interpretacji. Szczyt jego poetyckiego geniusza stanowi cykl tajemniczych liryków genezyjskich, gdzie daje wykładnię swojego systemu filozoficznego ewolucji świata od materii do czystego ducha. Utwory Słowackiego zgodnie z duchem epoki i ówczesną sytuacją narodu polskiego podejmowały istotne problemy związane z walką narodowo-wyzwoleńczą, z przeszłością narodu i przyczynami niewoli, ale także poruszały uniwersalne tematy egzystencjalne. Jego twórczość wyróżniała się mistycyzmem, wspaniałym bogactwem wyobraźni, poetyckich przynośni i języka. Jako liryk zasłynął pieśniami odwołującymi się do Orientu, źródeł ludowych i słowiańszczyzny. Był poetą nastrojów, mistrzem operowania słowem obok Cypriana, Kamila Norwida i Tadeusza Micińskiego, uważany za największego z mistyków polskiej poezji. Miał zresztą doświadczenie mistyczne. Po wyjeździe z Polski Słowacki za życia już do ojczyzny nie wrócił. Zmarł 3 kwietnia 1849 roku w Paryżu. 14 czerwca 1927 na polecenie marszałka Józefa Piłsudskiego ekshumowano szczątki Słowackiego, które następnie zostały przewiezione do Polski.
Trumna ze Słowackim płynęła na pokładzie statku Mickiewicz w górę Wisły z Gdańska do Warszawy. Po uroczystościach w Warszawie przez katedrę świętego Jana przewinęło się podobno 100 tysięcy osób. Trumnę uroczyście przewieziono 28 kwietnia do Krakowa i złożono obok Adama Mickiewicza i grobów królewskich w krypcie wieszczów na Wawelu. U trumny wartę trzymali studenci uniwersytetu, a ludzie szli i szli, a stos kwiatów rósł i rósł. Wspominał powrót prochów Słowackiego do Polski Zygmunt Nowakowski. Gdy rano zaczął się formułować pochód, rozrzewniło się, zaszlochało niebo i razem z delikatnym kwiatem kanów zaczął padać ciepły deszcz, który dzwonił szeptem. Słowacki, Słowacki, Słowacki. Marek? Tak. Głos Celi. Irko. Kto tam? Irko. Witaj, synu. Czego chcesz? Rady. Witaj, synu. Czego chcesz? Rady. Zostań pustelnikiem. Gdybym podstarzał 10. krzyżykiem, może bym w smutnych schronił się Dąbrowy. Ale ja młody, pan szczerzowy. Przemyślam dzisiaj, jakby się ożenić. Porać mi stary. Lat 20 z górą, jak żyje w puszczy. Cóż stąd? Więc ocenić ludzi nie mogę, ani wskazać, którą weźmiesz dziewicę. Mówią, że królewny słyną dziękami. Niewa to ród węża, żona zbrodniami podobna do męża, córki do ojca, a do matek syny. Jak w jednym gnieździe skłębione gadziny. O, bodaj piorun. Nie przeklinaj. Słuchaj, żyłem w purpurze, dziś nasze łachmany. Muszę przeklinać. Miałem dziatek troje, nocą do komnat weszli brata zwoje, różyczki moje trzy złote liścięto. Dziecinki moje w kołyskach zarżnięto. Któż jesteś, starcze? Ja król Popiel III. Królu mój. Któż mnie żebraki rozezna? Uzbrajam chamy i lecę do gniezna. Mścić się za ciebie. Młodzieńcze rozwagi. Czy jesteś z owych, którzy walą trony? Ty wiesz, jak nasza ziemia przeteczeństwem króla skalana. Wiesz, jak popiel krwawy pastwi się coraz nowym okrucieństwem. Przeklęty, winien jestem nieszczęść ludu. Jako, tyś winien? Z rozlicznego cudu korona Lecha sławną niegdyś była. W niej szczęścia ludu, w niej krainę siła cudem zamknięta. Oto ja wygnany, lud pozbawiłem tej korony. Tarcze! Gdy mnie brat wygnał, uniosłem w te lasy świętą koronę. Wróci ona, wróci. Przysięgam tobie, lecz... Co chcesz powiadać? Nim Kirkor w przepaść okropną się rzuci, szukając zemsty, chciałbym cię badać. Kogo wprowadzić w podwoje zamkowe z żony imieniem? Tylu ludzi biegło z pierścionkiem ślubnym za marą wielkości. Postąp inaczej, ty szlachetny, młody. Niech ci pierwsza jaskółka pokaże, pod jaką wielką gwiazdą lepiła.
gdzie okienkami błysną dziewić twarze, a dach słomiany, tam jest Twoja miła. Barcze, dobrze radzisz. Prowadź, jaskółko, gdzie mnie zaprowadzisz? Wchodzi kilku. Wchodzi kilku. Jestem wymyślony. O, złote słońce, drzewa ukochane, róże wiosenne, z wami Filon zgona. Pan marzył, że biała bogini z niebios błękitnie i drżąca czoło pochyli, a koralowymi ustami usta moje rozpłomieni. Ach, tak marzyłem, ale na tej ziemi nie ma Dianny. Samotny, ubiętny jako fiołek albo kwiat jesienny. Wszyscy szaleńcy zlatują się do mnie i jęczą, jęczą jako ślepłe sowy. O Luba, nieznaleziony twój obraz pokazując na serce tu żyje. Nieznalezienie gorsze niż zguba. Jam cię nie znalazł, a widzę przed sobą. Idę do lasu, gdzie będę sam z tobą. Scena druga. Inna część lasu. Widać jej opoku. Cierka i chochlik. Gdzie jest goblana, nasza królowa? Śpi jeszcze w gople. I woń sosnowa, i woń wiosenna nie obudziła królowej naszej. Woń taka miła, czyliś nie słyszy, jak skrzydełkami czarne jaskółki biją w jezioro, także się całe świerciadło plami w tysiące krążów? Zanadto skoro zbudzi się jędzna i będzie do pracy nas zaprzęgać, to w pustej żołędzie wkładać jaja motylec, to pomagać mrówkom budującym stolice. Pracuj jak koń pogański, pracuj całe lato, a zimą śpi u chłopa za brudnymi przepickiem, między garnkami, babo szczerbato i dzieckiem. Bo też ty jesteś leniwy, chochliku. Ach, patrz na słońca promyku, wystryka z wody goblana, jak pojewny liść ajeru, lekko wiatrem kołysana, jak łabędź, kiedy rozwinie uśnieżony żagiel steru. Kołysze się, waha, płynie i patrz, patrz, leka i gibka, skoczyła z wody jak rybka. Rady ci, uciekajmy, mój kochany, mój skierko kochany. Wiedźma gotowa, zaraz nową pracę zadać. Więc uciekaj, ja się bawię. Goplano, goplano, goplano. Wchodzi goplana. Narwij mi róż, chochliku. Chcę mieć świeży wianek. Już się zaczyna praca, uff. Aj, czy to jeszcze rano? Pierwsza wiosny godzina. Ach, ach, gdzież mój kochanek? Co mi rozkażesz, królowo? Zadaj piękną jaką pracę. Rozkaż pani. Iskierko miły, ja się kocham. W czym? Czy w róży też ciernowej, czy w kalinie, czy w czerolistnej koniczynie? Ach, ja się kocham. Kocham się w człowieku. To ludzkie czary. Tej zimy, gdy mu usnęła na skryształowym łożu, światło mnie jak z głuchego snu gwałtownie ocuciło.
i słychać głuchy huk. Rybacy trąbali przyłomkę biednym rybką zdradliwą. Nagle okropny krzyk. Przed łąkę człowiek pada. A jak się piękny wydał. Ach, piękny tak, że chciałam zatrzymać go na wieki. Wtem zaczął płonąć. Musiałam go wypuścić. Wyniosłam drżącą ręką i przez otwory w lodzie wybite. Jakżem czekała wiosny. Przyszła nareszcie. Z miłością w moim sercu budzę się. Ach, kocham, kocham. Ktoś idzie tutaj lasem. To on, mój miły. Bądź niewidowy, Skierko. Skierka odchodzi, wchodzi na scenę grabiec w ubiorze wieśniaka. Ach, cóż to za panna? Ma twarz, nogi, żołądek, lecz coś niby szklanna. Co za dziwne stworzenie z mgły i galarety. Są ludzie, co smak czują do takiej kobiety. Ja widzę coś rybiego w tej dziwnej osobie. Jak się nazywasz, piękny młodzieńcze? Nazywę się Grabiec. Cóż cię za anioł obłąkał w tym lesie? Proszę, co za ciekawość w tym wywiędłym schabku. Proszę cię, panie Grabiec. Wolno mówić Grabku, panie Grabku. Któż jesteś? Pański panny sługa. O luby, ja cię kocham. Cóż to za dziewucha obcesowo zaczyna. Wprawdzie to nie dziwy. Ilegroć przez wieś idę, to serca śliwe lecą je nogi. Wołają dziewczęta. Panie Grobku, Grabiątko, nie Grabiec pamięta. Czy mnie kochasz, mój miły? Ha, trzeba skosztować. Na przykład daj całusa. Stój! Pocałowanie to ślub dla czystych dziewic. Raz pocałowana, będę twoją na wieki. A ty mój na wieki. A, pocałunek bliski, a ten mój daleki. O, mój luby! Dali Bóg, pocałowałem niby w pachnącą różę. Róża jest ciałem. Ciało jest niby różą, niesmaczną. Mój drogi, więc teraz co wieczora na leśne rozłogi musisz do mnie przychodzić. Będziemy błądzili, będziemy razem marzyć przy księżycu. Nie wiem, co odpowiedzieć babie. Ty musisz lubić kwiaty, więc przyjdź co wieczora. A to już tego nadto. Co za nudna zmora, nie przyjdę w żaden wieczór. Dlaczego? Za borem pewna dziewczyna czeka na Grabka wieczorem. Dziewczyna? Tak, dziewczyna. Czy piękna dziewczyna? O, co pan nie do tego? Zwie się Balladyna. A siostra Liny, córka wdowy. Ale ona złe ma serce. Bądź panna, widzę coś szalona. Ty jesteś moim wiecznie. Przynajmniej dzisiaj nie chodź tam. Ja każę. A któż ty jesteś? Co każesz? Królowa fali, Goplana. Ej, w nogi, Jezus Maria, Atom popadł w biedę. Szatana żona chce być moją żoną. Niech słońce gaśnie, niechaj gwiazdy toną. Wolę się stracić, niż kochanka stracić. Skierko, Chochliku. Na scenę wchodzą Skierka i Chochlik z Wiankiem. Słuchajcie mnie cicho, diabliki. Otoż chochło, polecisz za moim kochankiem. Idź przy nim, przed nim, za nim, jak skoczne ogniki. I błąkaj po murawach tak, by przed porankiem nie trafił do mieszkania.
ani do tej chaty, gdzie mieszkają dwie piękne dziewczęta, dwa kwiaty, córki wdowy. Rozumiesz? O, gdzie słońce tu miłego przyprowadzi. Będę go bez końca błąkał. Siadał do w błocie, Odchodzi. A ty, mój skierko, leć na mały mostek, gdzie jest mogiła samobójcy Stracha. Za godzinę przed ten mostek będzie jechał pan bogaty, ustrojony w złote szaty. A na mostku wypruchniała leży belka drżąca, śliska. Czy rozumiesz? Wywrócić? Lecz nie szkodzić żywym, ani ludziom, ni koniom. A potem? Tylko pana w płaszczu złotym zaprowadzić aż do chaty, gdzie mieszka uboga wdowa i dwie młode córki chowa. Uczyń tak, by pan bogaty wziął tam żonę i we dwoje odjechał złotą karetą. Lubi skierko, dziecię moją. Rozpływa się w powietrzu. Scena trzecia, chata wdowy. Wdowa i jej córki Palladyna zakończony. Wchodzą z sierpami. Zakończony dzień pracy, moja Baladyno. Twoje rączki od słońca całe się rozpłyną jak lodu kryształki. Już my jutro z Alinką na poletku dożniemy ostatka. Nie, nie, jutro odpoczywa matka, a my siostrzycą idziemy na żniwo. Słoneczko lubi twoją główkę siwą i leci na nią, by natrętna osa do białych kwiatków. Że też nigdy chmurki Bóg nie nadwieje, aby cię zakryła. O biedna matko. Dobre moje córki, zawsze ja myślę, że wam Bóg zapłaci bogatym mężem. A kto wie, a może już o was słychać na królewskim dworze? Ach, słychać jakiś targot na rozłogu. Pięć koni, złota kareta, ach, kto to? Jedzie aleją, jak to pięknie złoto między drzewami błyska. Ach, mój Boże, powóz przystanął i ruszyć nie może. Gdzie mój... Cóż to? Co? Ktoś puka, miem Boga? Tak, Kirkor wchodzi. Tak, z Boga imieniem. Proszę wybaczyć, ale nad strumieniem mostek pod moim załamał się kołem. Szukam schronienia. Proszę poza stołem, królewicu, siadać. To moje córki, jasny królewicu. Słyszałem dźwięki luteń. Czy to córki wasze wygrywają na lutni? Przepraszam, nie, królewicu. Sympatycznymi kwiaty popraszam obie dziewicy, bo moja królowa nie powiedziała, do której nakłonić serce kikora. Muzyka chowa zacznie hymnami powietrznymi dzwonić, a wieniec kwiatów taką woń rozleje, że serce tego człowieka omdleje, że jednym sercem dwa serca pokocha. Może królewic chce odpocząć trochę? Słyszę. Czy się panu nie śni? Tu w chacie? Cicho. Ach, jakże mi nudne wspomnienie zamku pustego. Czar działa. Wchodzi sługa Kirkora, bogato ubrany. Zaprawiony.
szepcząc wyspa konie. Ja tu zostanę. Królewicz w chacie. Prawdę wróżyłeś, pustelniku stary. Gdzie okienkami dwie różyczki błysną, gdzie dach słomiany. Zakończone czary. Słuchajcie, matko, na świat wyjechałem szukać ubogiej i cnotliwej żony. Dalej nie jadę, bo tu napotkałem cudowne bóstwa. Proszę o rękę jednej z córek. Może słyszałaś kiedy o hrabi Kirkorze, co ma ogromny zamek, cztery wieże, złocisty powóz, konie i rycerze na swych usługach? Otóż Kirkor to ja. Proszę o jedną z córek. Córka moja? Ja dwie mam córki, ale Baladyna. Czy starsza? Tak jest, a młodsza Lina, także jak anioł. Jaki wybór trudny, starsza jak śniegi, u tej warkocz cudny, niby listkami brzoza przyodziana, ta z alabastrów, a ta zaś różana. Ta ma pod rzęsą węgle, ta fiołki, więc obie kochać, a jedną zaślubić? Lecz którą kochać, którą lubić, która mnie kocha? Któraż z was, dziewice, będzie mnie więcej kochała po ślubie? O panie, jeśli w zamku są czeluście, z czeluści ogień ma, a ty każesz skoczyć, to wskoczę. Weź Balladynę, szczera jak złoto. A ty, młodsza dziewo, co mi przyrzekasz? Kochać i być wierną. Którą tu wybrać? Oślepionego chyba losu ręce wskażą mi żonę. Matko, w lesie są maliny. Niechaj idą w las dziewczyny, które więcej malin zbierze, tę za żonę pan wybierze. Coś matce staruszce przyszło do głowy. Mój ty królewicu, jeśli pozwolisz swej pokornej służce, oto niech rankiem idą w las dziewczyny, a każda weźmie dzbanek z czarnej gliny i która pierwsza dzban wypełni, przyniesie świeżych malinek, ty weźmiesz za żonę. Wyborna rada. O, złota prostoto, ty mi dasz szczęście, niczym nieskłócone, dnie rozkoszami przeplatane z cnotą. Tak, moja matko, niech o słońce wschodzie, w las idą córki z dzbankami na głowie, a my w Lipowym usiądziemy chłodzie. Która powróci pierwsza, ta się zowie hrabin Kirkor. Sądź sam, wielki Boże. Królewic, znajdziesz w tej chateczce łoże pachnące sianem. Proszę do alkowy. Przynieś z powozu puchar, bądźcie mi zdrowe, piękne narzeczone. Siostrzyco moja, o, jakież to dziwo, o, jakież to szczęście. Jeszcze nie złowione, to szczęście, siostro, może nie dla ciebie. A tobie jutro trzeba wziąć się ostro do tych malinek, bo wiesz, że ja zawsze uprzedzam ciebie i mam pełny dzbanek. Nie wiem, czy mnie na jagody czy na mnie jagody łaskawsze. Same się tłoczą. Czytam, twój kochanek. Nic. Ha, siostrzyczko, a ja wiem dlaczego. Malin nie zbierasz. Co tobie do tego? Nic, tylko mówię, że jakbym nie chciała rzucić kochanka ani dla rycerza, ani dla króla. Nie chcę rady od głupiej siostry. Ha, zaklaskał Boże. Wyszła ze świeczką, o mój wielki Boże. Co tam pan Grabek powie na te zdrady, bo też ta siostra chce iść za Kirkora. A ja ją widziała na kwiatkach ugora. Ba, pod naszą osiną słyszałam 100 pocałunków. A ja mam serce czyste, a przysięgając nie złamię przysięgi. Jeśli ty zechcesz, Boże mój jedyny, gdzie stąpię wszędzie czerwone maliny. Nie chcę szczęścia popłaczany, zamyka oczy dziewczyny, a ja lecę do Goplany.
wszędzie maliny, maliny, maliny. Skończył się pierwszy akt. Teraz wysłuchamy treści drugiego, trzeciego i czwartego aktu. Tak więc, żeby zdobyć męża, dziewczęta współzawodniczą w zbieraniu malin. Ta z sióstr, która pierwsza zbierze pełny dzbanek, ma wziąć Kilkora za męża. Gdy okazuje się, że Alina wygrywa, Baladyna zabija ją nożem. Jedynym świadkiem tej zbrodni jest grabiec, przemieniony przez Goplanę w płaczącą wierzbę. W domu Baladyna tłumaczy nieobecność swej siostry tym, iż Alina uciekła z kochankiem. O zbrodni przypomina Baladynie krwawa plama na czole, nie dająca się zmyć.